chicos, siento que me voy a arrepentir de esto, pero bueno, es que voy a jugar Jumper con el sonido de un video que subí de Jumper 5 en Geometry Dash, que tiene 121, ¿cómo? 121 vistas, ¿cómo le digo? Ya se me olvidó, ya hasta puedo leer el millón y no puedo leer ni el 41, ni el 1 puedo leer. Y entonces, ¿cómo es posible que en la escuela pude leer hasta el millón? Bueno, ni sé, pero vamos a jugar Jumper con el sonido de Jumper. Bueno, no me entendieron. Bueno, veanlo. A ver, así para que escuchen el sonido. Me voy a guiar solo del sonido, no del sonido de esto. Así que, ¡pum! Nada de sonido. Solo que ustedes iban a escuchar porque mi celular le pongo sin sonido y aún sí se escucha. Pero bueno, bye. Bye, porque si ni me voy de YouTube. Bueno, ya, ni vas a ver el video, pero ya, por favor, Rosy Elizabeth, mira, llevas un minuto explicando. Bueno, 3, 2, 1. Concha tu madre. Concha tu madre. No lo puedo creer, ¿en serio? ¿En serio? Ay, no, es que a partir del 50% me siento súper nerviosa. Y cuando termine la segunda nave me siento súper nerviosa. Ay, no, esta cosa está adelantada. No, me adelanté. Ay, no, es que luego utilicé una mano nada más y tengo que sostener el celular y ya casi pierdo. Mejor ni hablo. No es posible que no voy a agarrar la segunda moneda. Por ni nada. Shh, silencio completo. ¿Por qué en el momento que me siento menos nerviosa? ¿Por qué en el momento que me siento menos nerviosa pierdo? Ay, Dios mío, voy a tener que volver a empezar. Mi hermanito no vaya a llorar. Silencio completo, porque es posible que pierda si hablo mucho. ¿Por qué mejor no hago uno de Eva con Track?
los odio! ¿Cuánto los odio? ¿Cuándo tendré que volver a hablar? No, esto no es posible. Es un poco complicado esto, pero ese es un reto que creo que ningún youtuber de Geometry Dash han hecho. ¿Qué espera? ¿He visto 555? Parece que sí, he visto. Bueno, dejemos de desconcentrarnos. Y ya. Darle play. 3, 2, 1. Esto fue un reto completamente. Bueno, chicos, lo logramos. Logramos pasarnos Jumper. Es que me siento muy nerviosa. Los nervios me ganan. O sea, de la nada. No, mi mente. Digo, no, siento que voy a perder. Mis manos se sienten resbalosas y no. Me siento bien miedosa. No, por Dios, que sí, está bien feo esto. Creo que agarré la segunda moneda, ya ni me acuerdo. Estuve tan concentrada en pasarme el nivel que ni me acuerdo, pero de coincidencia. Pero nadie se atreva a decir que me pase ahora Can Let Go. Ese debería ser un Extreme Demon. Mejor dicho, ese nivel me lo pasé después que Jumper, porque está difícil, muy difícil, la parte del final. A ver, voy a poner una apuesta y digo que me voy a pasar Can Let Go con la segunda coin. Digan, voy a hacer una apuesta, ¿ok? Voy a hacer una apuesta en mi comunidad, vayan a mi comunidad y ahí voy a decir, ahí voy a hacer la apuesta y ahí voy a poner, me paso Can Let Go con la segunda coin y no paro hasta pasármelo o me paso va con track. No sean tan malitos, ¿eh? Si quieren y voten. No voten si quieren. Espera un momento. Vi que... Bueno, ya. Ay, chicos, esto fue un reto. Bye.